Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Бу сарсыарда Орто Халыма аэропордун үлэтэ саҥардыллан, бастакы рейс оҥоһулунна. Дьокуускайга оҕолор кыттыылаах кыайыы параада буолла. Манна киин куорат түөрт уһуйаанын иитиллээччилэрэ сэлэлээн хаамтылар. Тыа сирин хас биирдии ыала дьиэ кыылын ииттэн бэйэтин дьиэ кэргэнин олохтоох аһылыгынан хааччынарын таһынан, онтон тахсар бородууксуйаны батаран, дохуот аахсар кыаҕа кэҥиир. Бу сарсыарда Орто Халыма аэропордун үлэтэ саҥардыллан, сөмөлүөт бастакы рейсэ оҥоһулунна. Халаан уутугар былдьаммыт көтөр балаһаны чөлүгэр түһэриинэн Аэропорты Севера хампаанньа Арктика суоллара тэрилтэни кытта дьарыктанна. Санатан эттэххэ, Халыма өрүскэ муус харыыта тахсан, суол алын учаастактарын, ыаллар олбуордарын итиэннэ сөмөлүөт көтөр балаһатын уу ылбыта. Онон ыам ыйын бүтүүтэ былааннаммыт рейстэр тохтотуллубуттара. Сааскы халаан кэмигэр 2776 миэтэрэ усталаах куорат иһинээҕи уон айан суолун уу суурайбыта. Өрөспүүбүлүкэ тутууга миниистирэ Виктор Романов иһитиннэрбитинэн, билигин хоромньу кээмэйэ чуолкайданар. Тутууга сыана оҥоһуллуутун киинигэр симиэтэлээх докумуон түһэрилиннэ, ол кэннэ суол-иис хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кытта алдьаммыт суолларга өрөмүөн үлэтин былаана торумнаныахтаах. Өлүөнэ өрүс алын кирбиитэ Булун оройуонун Күһүр нэһилиэгиттэн чугас бэлиэтэнэр. Манна муус харыыта таҕыста эрээри, исписэлиистэр уу таһыма кутталлаах кирбиини аһарыа суоҕа диэн мэктиэлииллэр. Халыма өрүс алын кирбиитэ Колымскай сэлиэнньэ үрдүнэн бэлиэтэнэр. Уу таһыма 921 сантыметрга тэҥ, кутталлаах кирбии 1010. Көмүөл мууһа бу күннэргэ ааһара сабаҕаланар. Өрөспүүбүлүкэ сиригэр-уотугар баһаартан сэрэхтээх буолуу сезона саҕаланыаҕыттан уопсайа 30 тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх 277 баһаар бэлиэтэннэ. Итинтэн тоҕуһун аҕыһа ойуурга уонна аҕата сыһыыга, хонууга. Бүгүҥҥү туругунан Ленскэй, Муома, Нерюнгри, Томпо уонна Эбээн Бытантай оройуоннарыгар тоҕус баһаар умайар. Миэстэтигэр аҕыс уонтан тахса киһи икки единица техникэ уоту утары охсуһар. Баһаары суһаллык умуруоруу 70 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Уопсастыбаннай сири-уоту тупсарыыга республика 34 муниципальнай тэриллиитин эбийиэктэрэ кыттар. Быйыл күрэх усулуобуйатыгар уларыйыы киирэн, куоластааччы ахсаана 85 тыһыынчаттан аҕыйаҕа суох буолуохтаах. Бүгүҥҥү туругунан манна 60 тыһыынча 92 киһи кытынна. Үгүс нэһилиэнньэлээх пууннар былааны куоһаран иһэллэрэ былааннанар. Куоластааһын бэс ыйын 12 күнүгэр түмүктэниэхтээх, онуоха диэри олохтоохтор куоластааһыҥҥа кытталларын субъектар салайааччыларыгар хонтуруоллуурга сорудахтаатылар. Табыгастаах куорат эйгэтин тэрийии федеральнай программа чэрчитинэн Таатта улууһун киинигэр үгүс үлэ ыытыллар. Быйыл Дмитриан Попов аллеятыгар үлэ барар. Ытык Күөлбүт хабайар хаба ортотугар турар Өксөкүлээх Өлөксөй искибиэрин утары Дмитриан Попов аллеята тутуллар. Буурата остуоруйалаах уулуссаҕа күн бүгүн Дмитриан аҕабыыт көмүллэн сытар сиригэр чочуобуна уонна бэйэтэ олоро сылдьыбыт балаҕана бааллар. Онон Поповтар кырдаллара өссө киэркэйэр, тупсар, саҥа тутууларынан эбиллэр. Бу чугаһынан итиннэ таҥара дьиэтэ турбута былыр. Ол дьиэ курдук быһыылаах-таһыылаах булуттах. Онон кини действующая буолбатах, били макет курдук буолан кыыннара хандааран көстүү көстүү. Бэрт бэ града диэн биир дойдулаах Иван Искычкин проегынан билэн оҥоһуллар. Те парката халаммыт кэлэмэбин набережнай кэлэми манан бараммыт ити Ойуунскайбыты кытта киин болуоссаты холбоһуттах. Тутуу сүрүн моһуона тимиринэн иһэрдиллэн оҥоһуллар, ол кэннэ аныгы матырыйаалынан бүрүллүөҕэ. Үрдүгэр икки куупал туруоҕа, уопсай үрдүгэ 11 аҥаар миэтэрэ буолуохтаах. Билигин бу биһи тимиринэн үлэлии сылдьабыт, дубутаабыр, швеллер тугунан барыта сварочнай үлэлэр. Туга элбэх баай муннуга, онно гынан туга проегынан эмиэ тимирдэр улахан баай буоланна үөһэ таһаарабытыгар кран кэлэр. Материалбыт барыта тиийэр, барыта кэлэ сытар. Аны бу бу ыйга бүтэриэхтээхпит по плану. Ытык Күөлбүтүгэр дьон олороругар, сылдьарыгар уонна сынньанарыгар табыгастаах эйгэни тэрийии кэскилэ кэҥиир. Бу күннэргэ улуус киинэ өссө биир федеральнай бырайыакка кытта сылдьар. Киин болуоссат ис бараанын нэһилиэк олохтоохторугар билиһиннэрдэ. Олох болуоссата уоҕар эйдэннибит дии. Хара буорунан ыһыллан, дьон дьон бырааһынньыкка наһаа көхтөөх ээ. Ол гынан бараммыт бэйэ-бэйэбитигэр кэлэн аалсан, болуоссат суоҕа наһаа эрэйдиир ону. Иһин бу уонтан тахха сыл буолла быһыылаах. Биһи болуоссат баара эбит уоллар ыра санаа оҥостубут, баҕа санаабыт туолаары гынан. Биһиги араас таһырдьанар мунньустаннар араас тэрээһиннэри ыытааччыбыт. Бэйэбит бу дворовой вожатыйбытын игин. Ону интэ сылтаан биһиэхэ хороҕор удобно буолааччы. Тоҕо диэтэххэ, туох массыына эм бөҕө сылдьар буоллаҕа дии. Ол иһин бу бэйэбит площадьтаныахпытын баҕарабыт саҥа. Ол онно оҕолорго тэрээһин да ыытарга үчүгэй буолуоҕа. Тустаах проектар көмөлөрүнэн нэһилиэктэр ис көстүүлэрэ сылтан сыл тупсан иһэр. Ону таһынан дьон-сэргэ сынньанар, дьаарбайар сирдэрэ элбииллэр. Олох таһыма үрдүүр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бэс ыйдааҕы биэнсийэ эрдэлээн төлөнүөҕэ. Россия күнүнэн биллэриллибит өрөбүлүнэн сибээстээн, төлөбүрү эрдэ биэрэргэ быһаардылар. Онон бэс ыйын 12 күнүгэр түһүөхтээх харчыны биэнсийэлээхтэр онус 11 чыһылаҕа ылыахтара. Баан уонна почта нөҥүө бэриллэр биэнсийэ болдьоҕо биир буолуо, бырааһынньык күннэрин кэннэ биэнсийэни биэрии ыйдааҕы бэрээдэгэ сөргүтүллүөҕэ. Горнай улууһугар дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарар тосхол иитинэн түргэнник ситэр дьиэ кыылларын иитиини субсидиянан өйөөбүттэрэ 5 сыла буолла. Быйыл улуус бюджетыттан бу салааҕа 2 миллион кэриҥэ солкуобай үп көрүллүбүт. Тыа сирин хас биирдии ыала сүөһү, сылгы көтөр сибиинньэ уонна да атын дьиэ кыылын ииттэн, бэйэтин дьиэ кэргэнэ олохтоох аһылыгынан хааччынарын таһынан онтон тахсар бородууксуйаны батаран дохуот аахсар кыахтанна. Быйыл улууска 3800 кэриҥэ көтөрү, ол иһигэр куурусса, бройлер, чоппууска, индюк уонна хаас сайаапкаламмытыттан номнуо 9 нэһилиэккэ 2,5 кэриҥэ көтөрдөрү аҕалан хаһаайыстыбаларга түҥэттилэр. Нэһилиэктэринэн бу Бэтистээх улахан нэһилиэк буолан бу бүтэһик түҥэтии буолла. Атын нэһилиэктэргэ бу куурусса уонна индюк кэлэн поросенок кэлэн түҥэтиллибитэ. Бройлер чоппуска хаалла уонна хаас кэлэрэ хаалла. Оттон бу ыйга кэлэр ый хаҥатыгар түҥэтиллэн бүтүөхтээх, онуттан кэлэр ыйга биһиги оттон бу нэһилиэктэринэн отбор субсидия түҥэтиитин отбора хаҕаланыахтаах. Сыллата түргэнник ситэр дьиэ кыылларын көтөрдөрү тутааччы улууска биллэр. Онуоха кэтэх хаһаайыстыбалара өйүүр соруктаах дьиэ кыылын сыанатыттан 5% субсидия көрүллэр буолла. Ол эбэтэр улуус үбүттэн 20%, олохтоох дьаһалталартан 32% субсидиялаан төннөрүөхтэрэ. Бу сыл аайы маннык туох аҕалаллара үчүгэй баҕайы биһи ылабыт уончалыыны уонна хайыны быһа ымыыттатабыт. Ымыыттара баар буолар. Атаак таадьы ымыыттыллар, атак үчүгэй бу маннык тэрийэллэрэ. Бу улууспут тыатын хаһаайыстыбатын управлениета маннык дьаһалыылара үчүгэй. Биирдии кууруссаны билигин аҕыстыы мөһөөххө биһи төлөөтүбүт уонна аҥарын биэһин бырыһыанын түөрт мөһөөҕүн субсидия биэрэллэр. Онон оттон бу просто бу хаһаайыстыбаҕа көмө буолар үчүгэй. Онон то биһи манныгы бу тэрээһини биһириибит. Олунньу ыйтан нэһилиэнньэ сайаапкатынан улуус бары нэһилиэктэригэр түргэнник ситэр хаһаайыстыба кыылын көтөрүн бу күннэргэ тиксэрии түмүктэниэҕэ. Мантан инньэ биирдиилээн хаһаайыстыбалар күөх сайыны сомсо бэйэ аһылыгынан хааччыныахтара, эбии дохуот киллэриниэхтэрэ. Аида Ноговицына, Иван Слепцов, Горнай. Күөх сайыҥҥа республика араас улууһугар сайылыктар тигинэччи үлэлээн эрэллэр. Мэччирэҥ дьэ тахсан эрэринэн ыанньыксыттар ынахтарын сарсыарда киэһэ ыыллар. Сайылыктар үлэлэриттэн кэлэр сюжекка. Одьулуун нэһилиэгин дириҥ атах мэччирэҥнээх сайылыгар ынах маҕырыыр, бостуук хайдыыр саҥата иһиллэр. Комплекс хаһаайыстыба уонтан тахса хонуктааҕыта тахсан, оннуларын олохторун булбуттар. Былырыын манна титииктэри күрүөнү-хааны өрөмүөннээн өрө тардыбыттара. Билигин үс ыанньыксыт, икки бостуук тиргиччи үлэлииллэр, өссө үс киһи ньиирэйдэри көрөр. Күннээҕи үппүт тонна. Онута бу быйылгы былааммыт 210 тоннаны ыахтаахпыт. Бу былырыын 225 тоннаны ыабыппыт. Оннук курдук быйыл биир ынахтан 3 тоннаны ыыр былааннаахпыт. Ынах үүтэ тылыгар буоллаҕа Джоулин республика хаһаайыстыбалара күөх сирэм сайылыктарга 35 тыһыынча хороҕор муостааҕы көһөрдүлэр. Холбоон 300-тэн тахса сайылык сэргэхсийэ түстэ. Мантан 27-тигэр субай сүөһүнү туталлар. Сүөһүнү аһы сайылыктарга таһаардахха, үрүҥ илгэ үксээн, хойуу сүөгэй сүүрдүллэр, араҥас арыы таптайыллар. Хаччы өттөйдер буоллар 3 миллиард 900 миллион хаччы үккө көрүлүү буоллаан онтон миллиард хетте үйэ улуустарга тиийэн турар улаата 4,5 бырыһыана улуустарга тиийдэ. Уонна онтон хетте он бырыһыаҥа таһааран биэриэхтээхпит. Онон бу хайыҥҥы хайын үүппүт былаана туолуоҕа. Огон моһоро улуустар толорбоппут тиниметр улуустар бааллар. Той такка уже бэйэлэрин сүөһүлэрин астарын ааҕынан көрдүлэр уонна толорбот улуустарбытын бу корректировкалаан бараммыт үбүн хаччытын наоборот толорор улуустарга эбэн биэриэхпит диэн. Билигин үгүс сайылыкка ынаҕы илиинэн ыабаттар, аппарат хамсанар, механизация солбуйар, үүтү сойутар олгуй иһиттээхтэр. Итирээри техника эргэрэр моһуохтуур. Маны барытын олохтоох дьаһалталар билэн-көрөн кэмигэр оҥотторуохтаахтар, ханна ыанньыксыттар дьиэлэрин титииги тутары быһаарыахтаахтар. Бу быйылгы уларыйыыга олоҕурар. Екатерина Мосова, Виктор Дьячковскай, Дьокуускай. Дьокуускайга оҕолор кыттыылаах кыайыы парада буолла. Манна киин куорат Тюрдон уһуйаанын иитиллээччилэрэ уопсайа 600 Тюрдон кырачаан сэлэлээн хаамтылар. Манна норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэр кыайыылаахтара, спорт чемпионнара кыттыыны ыллылар. Тэрээһин чэрчитинэн байыаннай техника макетын оҥорууга күрэх кыайыылаахтарын наҕараадалааһын буолла. Тюрдонтон тахса үлэ сыаналанан, бастыҥнар ааттара ааттанна. Бастакы место ыллыбыт, гран-приттан чуть-чуть хааллыбыт. Быйыл былаана старшая группа төрөппүтэ оҥордо Сашков Сергей Сергеевич бу танк Т-14 барыта мастан оҥоһуллубута. Тоҕо диэтэххэ биһи икки геройдаах тиийбит танк Алеша ону ханаан туран бу биһи төрөппүт оҥордо бу кыайыы аҕыһын сылыгар сибэстэ маннык макет. Аныгы сылга уже темабытын токкуйдаан төрөппүппүт бэлэмнэнэн уже кыттабыт. Дьокуускай таһыгар баар хонуктаах лааҕырдары арыйаары көхтөөхтүк бэлэмнииллэр. Спутник лааҕыры хаһыс да сылын иккис оскуола үлэлэтэр. Бүгүн учууталлар, үөрэнээччилэр, тех үлэһиттэр тиийэн субуотунньуктаатылар, лааҕыр сирин-уотун ыраастаатылар, дьиэни-уоту хомуйдулар. Спутник лааҕырга федеральнай тосхолунан түөрт саҥа куорпуһу оҥорон оҕо сынньанарыгар, олороругар сөптөөх условия оҥоһуллар. Аныгы тутуулара толору хааччыллыылаахтар, сырдык хостордоохтор, билигин баһаары биллэрэр, сэрэтэр тэрили холбууллар. Таһырдьа асфальт уураары күүстээх үлэ барар. Спутник лааҕырга саҥа дьиэлэр оҥоһуллан, бу сайын үс сменанан 900 оҕону сынньатыахтара. Нам улууһугар анал байыаннай дьайыттан төннүбэтэх буойуттар ааттарын үйэтитэр араас хабааннаах үлэ ыытыллар. Дойдутун чиэстээхтик көмүскүү сылдьан сэрии толоонугар охтубут эр санаа уордьан кавалера Василий Атласов кэриэһигэр сүрэхпитигэр өрүү баар буолуо диэн кинигэ сүрэхтэннэ. Василий Атласов Нам түбэтигэр төрөөбүтэ, биэс оҕоттон кыралара этэ. Кини олоҕун, үлэтин биир чыпчаала Бүлүү куоратын ис дьыала отделыгар бэриниилээхтик уонна үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Анал байыаннай дьайыыга бойобуой сорудаҕы толоро сылдьан младшай сержант, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа биллэр суруналыыһа Алексей Семенов күн сириттэн күрэммитин туһунан курутуйан туран иһитиннэрэбит. Бырастыылаһыы ыам ыйын 29 күнүгэр уон чаастан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа дьиэтигэр буолар. Тиһэх суолугар атаарыы ыам ыйын 31 күнүгэр төрөөбүт төрүт сиригэр Үөһээ Бүлүү улууһун Далыр нэһилиэгэр трудовой учаастагар буолуоҕа. Биэриини түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, тэтим чааһыгар ыччат ыллыга биэриини көрө олороҕут уонна дьэ бу кэм устата эһиги киэн туттааттыыбыт диэн бу оҕолорбут Сахабыт сирин араас улуустарыттан тан бэйэлэрин бу эһээлэрин, ытык дьоннорун, биир дойдулаахтарын тустарынан муспут, бэлэмнээбит матырыйаалларын биһиги араадьыйабытыгар дьэ биһиги күннэтэ таһаара турдубут. Манна уопсайа хэттүөнчэ курдук оҕолор бары кыттааччылар көхтөөхтүк кытыннылар. Олортон дьэ бүгүн биһиги муҥутуур кыайыылаах оҕолорбутун дьэ ыҥыраммыт, чиэстии кинилэри эҕэрдэлии олоробут. Сэ билигин биһиэхэ Ньурбаттан уонна Бүлүүттэн ыалдьыттарбыт кэллилэр, онон кинилэргэ кытары билсиэҕиҥ. Ол курдук, бастакыттан төрдүс кылааска диэри бөлөххө манна уопсайа 17 үлэ киирбитэ сөп. Олортон дьэ талыллан-талыллан Станислав Семенович Потапов аатынан Убайаан орто оскуолатын үһүс Б кылааһын үөрэнээччилэрэ Алекса Алексеева, Виолетта Саввинова, Сандара Николаева кыайыылаах буолбуттара Николай Иванович Харитонов Николай Чуор аатынан Кыталык култуура дыбарыаһын иһинэн үлэлиир Чоргуй оҕо араадьыйа студията Римма Ивановна Сидорова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сөп, дьэрэ уонна Бүлүүттэн кэлэ сылдьаллар бэһистэн ахсыс кылааска диэри бу бөлөххө сүрбэ икки үлэ киирдэ. Ол онтон муҥутуур кыайыылаах Бүлүү улууһун Халбаакы орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Нарьяна Егорова ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн, Нарьяна. Үтүө күнүнэн. Аха, уонна Халбаакытааҕы Арктикатааҕы эпос уонна искусство салаатын администратора Елена Анисимова. Аха, үтүө күн. Сөп, дьара уонна Надежда Аркадьевна биһиини кытары эмиэ баар. Амматтан. Эҕэрдэ буоллун. Аха, чара Ньурбалартан хаҕылыахха. Дьэ, оҕолор үөрэнэ үөрэхтэрин түмүктээн хааллылар. Кыайан кэлбэтилэр, олорун оттон салайааччы быһыытынан дьэ кэлбиккэр эйиэхэ махтал буоллун. Махтал. Оттон биһиги Николай Иванович Харитонов Николай Чуратынан Кытал культура дыбарыаһын иһинэн бу Чоргуй диэн радиостудиялаахпыт. Бу уопсайынан бу Кытал культура дыбарыаһыгар отучча айар куттаах специалистар үлэлииллэр. Бары араас кулууптаах формированиелаахтар, оҕолору да кытта, улахан да дьону кытта үлэлииллэр. Уопсайа манна 800 улахан дьон уонна оҕолор дьарыктаналлар. Бу ол истэригэр биһиги бу Чоргуй диэн эмиэ радиостудиябыт үлэлиир. Звукооператорбыт Дмитрий Егорович Григорьев диэн. Биһиги буоллаҕына оттон 2 тыһыынча сыллаахтан үлэлиибит. Бу ити кырачаан бу кыайыы кыайыы кынаттаммыт кыргыттар бу тураллар. Көстөн аастылар. Үһүскэ үөрэнэллэр. Аха. Бу отон бу аҥардас бу передачаны этэр буоллахха биһиги бу передачаҕа биллэриини НВК-ҕа көрбүппүт. Аха. НВК хаха НВК передачатын биһи олох көрөбүт. Мин бэйэм олох хараасырдаттан көрөбүн уонна оттон күнү быһа диэх курдук радион титим радион мелостиһадьабын мэлдьитин аха ол иһин олох онно истэммит дьэ бу манна кыттыаханаа дэбит диэн токуйдааммыт ити бу туругурдун кыайыы күнэ диэн аха биһиги улуу кыайыны аҕалбыт ытык дьоммутугар ытык ытыктыыр убаастыыр дьоммутугар бэтэрээннэрбитигэр сэрии сылларын оҕолоругар тыыл тыылга үлэлээбит дьоммутугар махтанан кинилэргэ сүгүрүйэн бу передачаны оҥорбуппут уонна буоллаҕына оттон бу оҕолор улуу кыайыы историятын хайаан да билиэхтээхтэр диэн аха ыалтан буолар аха уонна буоллаҕына оттон бу үлэбитигэр төннөн кэлэр буоллахха биһиги бу кулууп таах формированиеларбытын үрдээх эмиэ эдэр талааннаах уусуран халайааччыбыт аха Аяна Антонова диэн халайар кини эдэр үлэһит буолар онно бу биһигини хас биирдии үлэһити мотивациялаан маннык били проекторга кыттарбытыгар көҕүлүүллэр биһиги директорбыт Самангадиба Зарсадаевна Дондокова бу элбэх баҕайы отучча киһилээх специалистары барыбытын дьэ баатык халайаннар маннык элбэх проекторга кыттабыт граннарга кыттабыт онтон дьэ бу радиостудияҕа буллааны биһи оҕолору хүрүн ыала били хахалыы хаҥарар оҕону оҕону хахалыы хайыннарар хаҥарарга хайыннарар диэн ис хоһоонноох үлэлиибит. Элбэх оҕо дьарыктанар да? Манна буллаҕына ахсыс класстартан бааллар. Уонна бу бу кырачааннар үһүс класстар. Аха. Дьэ наһаа үчүгэй сөп. Онон дьэ биһиги кыргыттары эҕэрдэлиибит. Билигин оттон араас көтү көрө олороллоро буолуо дуу? Аха, көрө олороллор. Аха, Алекса Алексеева үһүс класс үһүс классы бүтэрдилэр. Виолетта Савинова уонна Сандара Николаева бу бириистэри үчүгэйдик кэчигирэһэн тураллар. Бу колонкалары эһиги дьэ ит-дьэ бараарыҥ. Онтон өссө төгүл санатабыт Киникэн онлайн маҕаһыын бу биһиэхэ сүрүн бириистэри бэлэх уунна онон дьэ биһиги кинилэргэ махтанабыт уонна айар национальнай кинигэ кыһата эмиэ бэлэхтэри бэлэмнээтэ оҕолорбутугар. Дьэ эрэ билигин салгыы бүлүүлэргэ киириэххэ, ол бириэмэҕэ салайааччыга Елизаветаҕа эрийэ туруохха дии режиссер ити Айдыҥҥа этэбин сөп. Дьэ эрэ Елена Анисимова кэлэн олорор. Үтүө күн буолуохтун. Мин буллаҕына бу Халбаакы нэһилиэгиттэн Нарьянаҕа группа поддержки буола кэллим. Елизавета Эверстова буллаҕына мин дьүөгэм буолар. Бэйэм Елизаветаны кытары Халбаакы тускул норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлээбитим. Ол хаҕана кини директорынан мен художественный руководитель, онтон Елизавета декретка барбыта. Мен халаяччынан хаалбытым, уонна декретка баран баран Елизавета бу сайдар эйгэ диэн туох куруһуок үлэлэтэн хаҕалаатаҕа дии. Онтукайбыт буллаҕына Халбаакы орто оскуолатыгар куруһуога буолар. Бу буоллаҕына куруһуок Бүлүү улууһун Кэскил оҕо сайдар киинин иһинэн Халбаакы оскуолатыгар филиал буолан үлэлиир. Онно кини сүүрбэччэ үөрэнээччини кытары үлэлиир. Орто сүһүөх уонна алын кылаас оҕолорун кытары. Онтон бу Нарьяна күрэххэ кыттыбытын эмиэ истэн бараммын сүрүн кылаан чыпчаал приһин ылбытын билэммин эмиэ үөрбүтүм көппүтүм. Нэһилиэк барыта үөрбүтэ көппүтэ диэбит курдук. Андыга. Аха, ол иһин бу та кэлэн олоробут. Аха, сөп. Дьара Елизавета төлөпүөҥҥэ аха сибээскэ баар. Онон дьэ кытар кэпсэтиэххэ үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстиэххэ. Алло, Елизавета, үтүө күннэн. Привет, Ньургиана. Аха, эҕэрдэ. Махтанабын, наһаа үөрдүм. Аха, дьэ уонна эйиэхэ бу киэн тутта ааттыыбыт диэн бу күрэскэ эн оҕоҥ кыайыылаах буолбутунан биһиги эйиэхэ махтал сурук маннык грамота ыытыахпыт. Онон дьэ эйиэхэ махтанабыт уонна бу курдук талааннаах бииртэн биир дьэ чаҕылхай оҕолору бэйэҥ таһааран, үөрэтэн, такайан иһэргэр биһиги баҕарабыт. Сөп дьэ уонна кэпсээ истэбит. Онтон бу туох этэй? Бэйэм булаҕына уже элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буоллум. Һэ? 2 тыһыынча сылга үһүс оҕобун төрөөбүтүм, ону декреккэ олороммун ити туоххатай? Кэскил диэн оҕо сайдар киинэ баар Бүлүү улууһугар. Онно директора миэхэ буллааны туох бу Халбаакы филиал арыйан үлэлиэххэ диэн этии киллэрбитигэр тутатына сөбүлэспитим. А так была бэйэм ити Елена эппитин курдук иккиэн бииргэ тускул норуот эмтин дьиэтигэр үлэлээбиппит. Уонна билигин билигин декрекка олорор бириэмэбэр учууталлыы сылдьабын аны Онно улаана арай радиоҕа радионы бэйэм наһаа таптыыбын дии уонна бэйэм радиоҕа эфирдардаах булааччыбын дии. Ол иһин буллаҕына радиоҕа туох бу туохатай кыайыы тугуар аналлаах эпирдэр күрэхтэрэ буолар диэбиттэригэр сразу тутатына оҕолорбун санаатым. Уонна ким баҕалааҕый диэбиппэр биэс оҕо биһи баҕарабыт, кыттыахпытын баҕарабыт диэннэр этиммиттэрэ. Ол иһин ол биэс оҕону бэлэмнээммин буллаҕына ыыппытым үлэлэрин. Ону ити Нарьяна үлэтэ биһи дьолбутугар, үөрүүбүтүгэр бастакы миэстэ буолла, муҥутуур кыайыылаах. Ону хаҥа үлэлии сылдьар дьоҥҥо улахан ситиһии буолар, онон наһаа долгуйбуппут, уһун баайдык кэрэсиппит уонна наһаа үөрдүбүт. Ону буоллаҕына туох диэн этиэхпин баҕарабын. Бу радио конкурс тэрийбитэ дириҥ суолталаах. Тоҕо диэтэххэ бастакы уочаратынан оҕолор бэйэлэрин биир дойдулаахтарын, эбэлэрин, эһэлэрин билэллэр. Ол кинилэргэ хаамай туох буоллаҕа дии кинилэр оҕолор билэллэрэ бэйэлэрин били туохтарын өбүгэлэрин билэллэрэ кинилэргэ суолталаах ол аата кинилэр бэйэлэрин өбүгэлэрин билэр буоллахтарына инникигэ хайдыылаах дьоннор буолаллар дии иккиһинэн буоллаҕына бу радио передачаларбытын барытын таһаарбыттара кыайбыт да буоллун кыайбатах да буоллун барыларын аһаҕас эфирга саха дьоно барыта истэннэр Холобур, ол дьон аймахтарыгар, бу оҕолор дьонноругар улахан ситиһии буолар. Ол иһин буоллаҕына, элбэх баҕайы били төрөппүттэр отзывтарын ыллым. Ол биэс кыттыбыт оҕолор төрөппүттэр бары үөрэллэр. Онон радиоҕа махтанабыт. Ол төрөппүттэр махталларын эмиэ тириэрдэбин. Наһаа үчүгэй конкурс тэрийэҥҥит оҕолор тыын куоластарынан бэйэлэрин дьоннорун туһунан кэпсээбиттэрэ бу төрөппүттэригэр уонна төрөппүттэрин эмиэ туохтарыгар бу халыҥ аймахтарыгар улахан ситиһии буолар. Ол иһин бу конкурс буоллаҕына бэйэтэ дириҥ ис хоһоонноох, суолталаах. Ол иһин маннык конкурстары тэрийэ туруум, били дьону-сэргэни түмэр конкурс буолар уонна оҕолорго били бэйэлэрин өбүгэлэрин билэллэригэр наһаа наадалаах. Уонна мотивация өттүнэн телевизорга көстөллөр эмиэ наһаа үчүгэй дии, холобур, кыккара дэриэбинэттэн телевизорга көстөр эмиэ улахан ситии буоллаҕа дии. Вот. Онон махтал эһиэхэ. Эйиэхэ махтал, эйиэхэ махтал. Елизавета элбэх оҕону ыыппыта. Матта хастаҕан үлэ баар этэ. Аха, аха. Ону ки Марьяна бэйэтэ кэпсиэҕэ, үчүгэй баатык биэс оҕо үлэтин ыытаммын били үлэ бөҕөтө буллаҕа дии. Ону Марьянаҕа эппитим, бэйэм монтажтаар аудиозапискин диэбитим. Уонна туох ыыппытым, приложение маны хачайдаа, ону манан бэйэҥ монтажтаа диэбитэ. Диэбитим. Ону бэйэтэ монтажтаабыта. Атаак материалларын иккиэн хомуйдахпыт дии, но былаана наһаа уһун баҕайы 10 мүнүүттэн тахса тахсар материал этэ. Ону биһи регламенынан хэттэрэ мүнүүтэлээхпит. Күнү быһа оҥорбуппут ити передачаны иккиэн. Кини хас ыыта турар передачатын миэхэ. Ону баппат, то наһаа кыра буолар, то туохпут эрэ тиийбэт буолан хаалар. Ону хаста даҕаны бу биир күнү быһа оҥороммут Оттон ол инньэ уһуллахпыт деген ди материал баатын хомуйдахпыт биир кып-кыра хэттэ мүнүүтэлээх передача улахан бай үлэлээх эбит. Ол иһин радио эмиэ наһаа үлэлээх. Онна сыралаах баҕайы үлэлээх эбиппит диэн өйдөөтүбүт. Дьэ, наачүй. Махтанабыт. Елизаветаҕа, Елизавета Анатольевна Эверстова биһиэхэ быһа сибээскэ холбоноһарыттан, Бүлүү халбаакытыттан сөп. Онон дьэ ити курдук салайааччылар бэйэлэр ханааларын этэллэрэ олус үчүгэй. Биһиэхэ олох Чүй бай истэргэ ди, кырдьык даҕаны ди. Чара билигин Нарьянаны истиэххэ. Олох бэйэтэ үлэтин бэйэтэ монтажтаан оҥорбут эбит. Чара Нарьяна. Мин Алексеев Николай Иванович туһунан кэпсээбитим. Кини Халбаакыттан төрүттээх уонна сэрииттэн эргиллэн кэлбитэ. Кини Аммаҕа уонна Тааттаҕа оскуола директорынан үлэлээбитэ. Германияны кыайыы иһин медалынан наҕараадаламмыта, аҕа сэрии дойду иккис степеннээх орденынан наҕараадаламмыта уонна Ити биэриини оҥорорго дии, холобура, бэйэтэ монтажтаабыта диэтэ дии. Хайдах дьэ оҥороҥҥут, бу наада, ити наада диэн ханнык эрэ информациятын быһаан да киллэрэн дии монтаж игин үлэтэ бу тиэрдии өттүгэр дии аха хайдах эбитий холобура элбэх баҕайы информация киирэр буоллаҕа дии онон хаамай дьаһаамай сүрүннэрин ылаҥын киллэрдэҕин дии матта материалы хайдах маннык үлэлээн оҥордугут хантан тугу хасыһаҥҥыт Бастаан халбаакылар Халбаакылар Улуу Кыайыыны уһансыбыттара диэн кинигэттэн Алексеев Николай Иванович туһунан кылгас информация булбуппут. Онтон Урхан архыыбыттан интервью видеотын ылбыппыт. Уолун булан Николай Николаевич аҕатын туһунан ахтыы ыыттын курдук интервью интервью курдук. Ол аата интервьюларга эмиэ үөрэнэр буоллаҕа дии боҕо. Батта Аха, дьону кытары кэпсэтэргэ билигин алтыс кылааһы бүтэрдиҥ. Аха. Ото бэйэҥ интэриэһиргээтин да маннык биирии оҥоруохха наада эбит, өссө оҥоруохха үчүгэй эбит диэн туох санаа кэллэний? Тун үчүгэй, но кыратык ыарахан курдук. Өссө оҥоруом курдук этэ дьаһаныыбын. Материаллары хасыһан киһи үлэлиэн сөп эбиттэн дии. Аха, сөп. Дьэ Нарьянаҕа биһиги ол ситиһиилэри баҕаран тураммыт Аһаа, дьэ бу бу курдук бэртээхэй бирииһи эйиэхэ ылан туттаран кэбиһэбит сөп. Оҕотох кыыспытыгар, Нарыйаанабытыгар сөп. Дьэ, Нарыйаана бэйэҥ эмиэ тура проекттаах олорор этиҥ дии, көтөрөр тиийгин. Бу бэйэм оҥорбут логотипым уонна бу логотипы бэлэхтээркин уонна наклейка курдук туттуохха сөп. Ээ, сайдар эйгэ диэн. Сайдар эйгэ. Аһаа, бу туох? Бэйэлэрин куруһуоктарын. Ээ, дьэ куруһуоппут аата дьэ. Бэйэтэ токкуйдаан оҥорон таһаарда дьэ. Ааха. Ол аата маннык уопсайынан программаны оҥорорго, баһылыырга IT өттүгэр арыйда сыһыаннаах оҕускун да, Нарьяна? Нарьяна, оттон били оҥорор биэриилэргитин эн монтажтыгын быһалахпыт төксүн. Елизавета Анатольевна кэпсииринэн. Бу оҕолор буллаҕына ити бу радио эрэ туохха конкурска кыттыбаккалар кинилэр буллаҕына нэһилиэк нэһилиэккэ араас тэрээһиннэр буолаллар оскуолаҕа буолар тэрээһиннэри барытын сырдаталлар Чуба телеграм каналлаахпыт халбаакы сонуннара диэн ону таһынан буоллаҕына олох суола диэн били хаһыат сайтыгар уонна эмиэ телеграм каналыгар тахсаллар ону таһынан тон бэйэбит били вконтакте оскуола гиэнигэр Чэнник араас ситимнэринэн ситимнэринэн тахсаллар. Сөп сөп. Оччотугар араас материалы бартын. Онно үксүн бу Нарьяна монтажтыыр. Бэлэр хаджаннар чуйбаатык интервью ылаллар оҕолор кытары. Аха, били эрдэттэн туох баар ыйытыыларын бэлэмнииллэр. Он таһынан били туох туһунан мероприятие буоларын эмиэ билэннэр, хайааннар, хаджаннар бээлэрэ үлэлииллэр. Дьанаачу айар тутар инник уонна араадьыйаҕа сахалыы саҥарарга сыһыаннаах оҕолору иитэн үөрэтэн таһаарар бу курдук салайааччыларга биһиги махтанабыт билигин кылгас угуйук. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, ыччат ыллыгар биһиги киэн тутта ааттыыбыт диэн республикатааҕы оҕолорго аналлаах бу араадьый биэриини оҥорор күрэс түмүктэринэн кыайыылаахтары кытары кэпсэтэ олоробут. Биһиэхэ бүгүн Ньурбаттан, Амматтан уонна Бүлүүттэн кэлэн ыалдьыттарбыт дьэ кэпсии-ипсии бэйэлэрин билиһиннэрэ олороллор уонна бэйэҕит бу истэ-көрө олороргутун курдук дьэ биһиги кыайыылаахтарбыт бары даҕаны Бу бэйэлэрэ оскуолаларыгар, нэһилиэктэригэр, араадьыйа араадьыйалаах дьон эбиттэр дии. Ону киһи үөрэ истэр. Ол иһин даҕаны оттон кинилэр бу кыайыылаах аатын сүгэн олорор буоллахтара дии. Билигин Чоргуй оҕо радио студиятын туһунан истиэххэ. Аха, Римма Ивановна. Бу Чоргуй студия студияҕа Убайаан орто оскуолатын оҕолоро дьарыктаналлар. Аха. Биэхэ биэс оскуола бар, онтон бу Убайаан оҕолорун кытта үлэлиибит. Араас передачалар оҥоробут, радиоконцерттарга тиийэ оҥоробут. Биһиэхэ буоллаҕына Ньурба радио диэн баар. Куорат радиота. Ол радиоҕа анааммыт передачалары оҥорон таһаарабыт уонна оскуолабыт иһинэн таһаарабыт өссө. Уонна рупор куорат үрдүнэн эмиэ рупор тыаһааччы. Онно эмиэ били Кыайыы күнүгэр, Ырыа күнүгэр эмиэ биэриилэри бэлэмнээммит таһаарабыт. Аха, то биһи манна буллаҕына бу студия үлэтигэр оҕолору кытта темабытын бииргэ талабыт холобура ханнык темаҕа передача оҥоробутуй диэн онтон сценарий оҥоробут онтон материалларбытын булабыт материал буламмыт сценарийбытын оҥоробут уонна оттон оҕолору элбэхтик хаҥардабыт уонна буоллаҕына запистыырга монтажтыырга үөрэнэбит онон оҕолору то билбээлэр оҥорон таһаарбыт биэриилэрин наһаа сэргииллэр күүтэллэр уонна оттон саха тылыгар умсугуйан үөрэнэллэр буоллаҕа дии. Ото дьэ условия хайдаҕый? Оборудованиеҕыт, ити монтажтыыргыт, бу эфиргэ таххар ханна олороҕутуй? Ити эппитим курдук кыталык культурада барыһын иһинэн үлэлиир бу студия. Онон буоллаҕына биһиги бэйэбит звукооператордаахпыт. Аха, Дмитрий Егорович Григорьев диэн баарнытан аһарбытым. Аха, бу наһаа бэриниилээх үлэһит кини бэйэтэ кыталыкка звукооператор. Он таһынан бу оҕолору кытта эмиэ үлэлэһэр. Аха, онон дьэ биһиги киниэхэ үөрэ-көтө бараммыт дьэ ол ыһынаарыйбытын бэлэмнээн, биэриибитин бэлэмнээн бараммыт дьэ дэлби ааҕан бэлэмнэнэн бараммыт киниэ баран уһуллабыт. Аха, уонна дьэ кини онно монтажтыырын көрөммүт, үөрэнэбит, аха, биэриибитин бэлэмнээн таһаарабыт. Оҕолор олох материаллаах кэлиэхтэрин наада дии. Хаһыс кылаас оҕолоро дьэ хүрүннээн сылдьаллар? Ахсыс кылаас оҕолорун кытта үлэлиибин. Ахсыс Б кылаас оҕолорун кытта уонна бу үһүс Б. Аха, то биһиги үлэбитигэр хаамай хүрүн күүһүнэн буолаллар учууталлар. Аха, кылаас салайааччылара кинилэри кытта уонна төрөппүттэри кытта бу оҕо улахан объемнаах тексы ааҕа үөрэнэригэр кинилэр көмөлөрө баар буоллаҕына эрэ чахчы ыраастык уонна били бу истээччи чахчы ылынарын курдук санааларын тиэрдэр биэриилэри оҥорон таһаарабыт учуутал төрөппүт уонна бу студия салайааччылара бары бииргэ үлэлээммит итинник биэриилэр тахсаллар онтон эппиппит курдук бу биэриибитин буоллаҕына бу кырачаан оҕолорбут оҕолорбутун кытта оҥорбуппут үс б класс оҕолорун кытта Оно хаамай дьоттон хүрүннээнэн тугу ирдиигини бу оҕолор оҕолортон оҕолортон хаамай хүрүннээн ирдиирим диэн кинилэр хахалыы ааҕыыларын дорҕоонноохтук чуоккайдык хаҥарааһыннарын уонна бэйэлэрин ханааларын олох хахалыы хайа этэ үөрэнэллэригэр ол тугу мин хаамай ирдиибин кинилэртэн ол иһин бу бэлэмнээбит текстарбытын элбэхтик ааҕабыт дьарыктанабыт уонна оттон араас дорҕоон хөпкө хаҥырыыга араас эрчиллиилэри оҥоробут он таһынан дьиэрэй диэн ырыа ансамблын эмиэ халайабын ол ырыаһыт оҕоттон дорҕоону эмиэ үчүгэйдик хаҥарар ол иһин бу ырыаһыт бу оҕолор ыллыыллар эмиэ Ото ти оҥорбут биэриилэрин оскуолаҕа оскуолаҕа тыаһатабыт оскуолаҕа радиолаахпыт уонна ити эппитим курдук Ньурба радиотыгар таһаарабыт Ньурбаҕа бэйэбитигэр куорат радиота баар онно таһаарабыт рубрика курдуктардаахха тигин Чоргуй диэн оҕо рубриката темалар олар иһэччэ темабытын уларыта сылдьабыт холобура уонна хаҥа дьыл хаҕана холобура бу соторутаат оҥорбут передачабыт Чысхаан уонна бу тымныы оҕонньор кинилэр туох уратылаахтарый диэн аха онно төннө оҕолор холобура бээлэрэ опрос оҥороннор хаастылаахтарыттан эмиэ ыйытык туохтааннар били ону анализтаан эмиэ ырытаан үчүгэй баҕайы передача оҥорон таһаарбыппыт. Баҕалаахтар. Баҕалаахтар аха. Наһаа үчүгэй эбит. Сөп. Дьэ Антон билигин Надежда Аркадьевна эмиэ баар диэтибитти араадьыйа устуудьуйата. Аха. Бу холобура бу киэн тутта ааттыыбыт диэн республиканскай куонкуруһу ыыппыккыт олох наһаа үчүгэй олох биһиэтини хайыыр диэхэ үһү? Мотивациялыыр. Аха. Холобура, биһиги көлүөнэ радионы истэбит дии. Оҕолор истибэттэр бытта. Онтон буоллаҕына, дьэ бу оскуолаҕа иһитиннэрбиппитигэр бу оҕолор бэйэлэр саҥарбыттарын уонна ырыаллаабыттарын, хоһоон аахпыттарын иин истээри сүүрэн тахса-тахса переменаҕа иһиттилэр. Онон мантан ыла инник радиоэфир уонна наһаа түргэнник бэриллэр маннык туох эбит информация чем маннык бассааптааҕар игин аха интернеттааҕар игин дьайыыта күүстээх дьайыыта күүстээх сразу тиийэр аха оннооҕор бу олохтоохтор иһиттилэр истэннэр кэрэхсээтилэр диэ оҕолор сөбүлээтилэр аха радиоэфиры дьигинэн инник Бэйэҕит эмиэ ити ыытар материалларгытын дьигинэн биһиэхэ эмиэ ыыта туруоххутун сөп буоллаа дии мантан ылата тэҥҥэ үлэлсэһэн дьэ бу Ньурбаттан Ньурба Убайааныттан дьэ Чоргуй араадьыйа студиятын итиллээччилэр материалларын салгыы истиэххэ диэн баран ыытан кээстэхпитинэ наһаа үчүгэй бу аҥаардас Ньурбаҕа улууһугар буолбакка Аммаҕа Бүлүүгэр буолбакка дии күн аайы истэбит олох атын оскуола оҕолор үлэлэрэ атынтан атын үлэлэр наһаа үчүгэй үлэлэр тахсан иһэллэр Күн аайы истэбин холобура мин. Ону оттон нэһилиэнньэ ити төрөппүт биир дойдулаахтар даҕаны истэннэр хайдахтаах курдук үөрэллэр дии. Дьонун аһалгы оттон ситимнээхтик үллэһиэххэ диэн туран. Сөп дьэр оттон Нарьянабыт өссө бэйэтэ хоһоон суруйар эбит. Хоһоон айабын диэтэ. Дьонун билигин истэн көрүөххэ. Уруйдаан айхаллаан Улуу Кыайыыны, умнумаҥ хаһан да ыарахан кэмнэри, эбээлэрбит, эһээлэрбит кыайыы иһин түүннэри-күнүстэри туруулаһан аҕалтара. Киэн туттабын мин киилэр ааттарынан, махтанабын киилэргэ дьоллоох олоххо олорорбуттан. Дьэ наһаа үчүгэй Нарьяна махтал. Оскуолаҕын биэрэрдэххэ ханна туттарса бараары дьаҕаны алтыс класс улахан улахан киһи буоллаҕын дии билигин аҕыйах бириэмэннэн устудьуон буолаары сылдьаҕын хайа эйгэҕэ бараҕыный Быраас бырааска быраас идэтигэр идэтигэр туттарсыаххын баҕараҕын дии ааха оттон дьити куруһуоккутугар эн кылааскыттан төһө элбэх оҕо сылдьарый Дьэ тоҕооччор класс бүтэр бүтэр ону барааччыбыт. Она хайдах дьарыктанаҕытый холобура нэдиэлэҕэ төһө элбэхтэ ити көрсөҕүтүй Елизаветаны кытта ханнык эрэ маннык идея киирдэҕинэ кэпсэтиһэҕит дуу үлэ хаамыыта устан хайдах барар Нэдиэлэҕэ үстэ көрсөбүт уонна идеялар кэллэхтэринэ WhatsApp-ка суруйсабыт онтон көрсөбүт игэ баарсабыт. Бүтэһигин холобура хайдах материалы оҥордугутуй? Бу НВК тэтимҥэ материалы Быйдьар хаамай улахан улахан кыайыгыт бу буолар буоллаа дии. Томанта халгы сайын ыһыах каникул кэмигэр эмиэ материал оҥоруоххутун сөппө буоллаа дии. Батта. Аха. Сөп, дьэ ити курдук. Билигин оттон салгыы туох хайдах былааннааххытый, дьэ туох толкуйдар баалларый? Киинэ Бу Халбаакы нэһилиэгэр буллаҕына мин бэйэм үс сыл кэриҥэ үлэлээн кэллим. Билигин Дьокуускайга көһөн кэлбитим. Ону буллаҕына Халбаакыга кыра нэһилиэк буо дии. Дьиҥэр сэттэ үһүччэкэ киһи олорор. Ону буллаҕына хас нэдиэлэ ахсын араас тэрээһин мероприятие оскуолаҕа эрэ буолбакка, холобура туохха нэһилиэк иһинэн эмиэ буолар этэ. Ону буллаҕына нэһилиэк көхтөөх баҕайык. Холобура бу оҕолор даҕаны, улахан дьон даҕаны көхтөөхтөр. Онно буллаҕына быйыл Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаан диэммит былырыын толкуйдааммыт администрацияны кытары оскуолаҕа били үлэлии сылдьыбыт учууталлары кытары үлэлээммит хаамай улахан проект киинэ устабыт диэн буолла. Ону буллаҕына как раз бу Нарьяна оҥорон таһаарбыт передачата Николай Иванович Алексеев туһунан буолар. Ону кини буллаҕына Дьылҕа Хаан оҥоһуута диэн кинигэлээх. Ол кинигэтинэн ахтыытынан туһанаммыт биһиги ол кылгас тэттик киинэ оҥорон таһаардыбыт. Кыайыынан эргиллиэхпит диэн. Онно буллаҕына бу наһаа элбэх талааннаах киһи баар нэһилиэктэргэ. Ону буллаҕына сценарийын били оскуолаҕа үлэлии сылдьыбыт учуутал Люция Гаврильевна Шамаева диэн ыраатта хоруйбут эбит. Ону буоллаҕына бу сценарийынан киинэ устуохпун наһаа баҕарар этим диэн этиммитигэр оттон администрациям буоламмыт барытын кулууп иһин буоламмыт нэһилиэк барыта кытынна үксүлэрэ хас киһи съемкаҕа кытыннай чимэ санаабар биэс уонча киһи буолуо сөп. Ону таһынан буллаҕына били устук паайык съемкалар ат сүрдүүлээх эҥин эр киһи оһуохайын тылын этээһинэ диэн. Онно эр киһини уопсайынан нэһилиэккэ били кусто кустара там то муустара то мастара кыстара онтуктара маты туппаккын дии. Ону биһи отучча отуттан тахса киммит главабыт Алексей Иванович салайан эр дьону хомуйан аттарын туохтарын барытын муһан ону киинэ оһоллубут үс күн чуубаатык барытын оһоллубут онно бу быйыл Улуу Кыайыы аха 9 мая презентация сүрэхтээбитэ сүрэхтээбиппит аха клубка чуубаайк инньэ гынан адьаха интириэһинэй арааһынан интириэһиргиир Отонно барытыгар аны артыыстыахха эмиэ наада диэн. Артыст бэйэлэрэ барытын бэйэлэрэ барытын артыыстаабыттар бу Нарьяна эмиэ онно уһуллубута. Э, оҕолор эмиэ оҕолор эмиэ уһуллубуттара. Аха. Таҥас сап олох нэһилиэгинэн бары мустаммыт онтон мантан булан иһин ол хаҕынааҕы таҥас иһин буолуон наада бу дии. Ол иһин барытын чэ туох дьиннээх курдук буоллун диэммит. Ол тэттик 18 мүнтэлээх киинэ. Чуйбаҕайык. Отон Ника култуура эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо, то учууталларга буоллун, педагогтарга буоллун, хаамай өйөбүл дьон төрөппүт, уопсайынан нэһилиэнньэ көхтөөхтүк инники барытыгар сөбүлэһэн кыттан кыттыһан иһэллэрэ буолар буоллаа дии. Уонна бу манна кытталларга холобура төрөппүт өттүттэн эмиэ бу чэ мин оҕом кытыннын диэн дии. Чэ кытаатыҥ көмөлөһүҥ, туох материал баар буоллаан биһиэми көмөлөһүөхпүт диэн. Оннук төрөппүт оруолу наһаа улахан. Кыра нэһилиэктэргэ оттон сүрүн оруолу оскуола иһин биир оонньуур. Холобура учууталлар ити салгыны барытын хамсаталлар диэбит курдук иһин биир оҕолору бэлэмнээн, оҕолору арааска үөрэтэн хөп уонна оттон кулууп тыына буолар буллаати. Кулууп сүрүн күүс, хамсатар күүс хамсатар күүстэр ити. Аха. Сөп. Дьотон биэрибит бу элестэнэн бүтэн эрэр. Онон дьэ эфиргэ тахсыбытча билигин оттон түгэннэн туһанан эһи оҕолоргутугар эҕэрдэ тылларгытын дьэ этиэх көһө бу сана истээччилэргэ аныгыс кыттар дьоҥҥо эргэҕэ да буоллун. Түмүк тыл курдук биир-икки тылын этэн кээһиэххэ дии. Тэтим радио бары үлэһиттэригэр, салайааччыларыгар бу маннык үчүгэй баа оҕолорго аналлаах проегы токкуйдааҥҥыт, биһигини барытын республика бу айар дьоннорун, оҕолорун түмпүккүтүгэр наһаа махтанабыт. Чахчы наһаа үчүгэй проект буолла. Мантан биһиги олох просто кынаттанаммыт, халгыы тугу эрэ өссө оҥорбут, туппут, айбыт киһи диэн олох токкуйдаах илдьэбит. Онон оттон ити эппики курдук биэриилэри бэлэмнээн ыытыахпыт. Уонна оттон оҕолорбун эмиэ бу кыайыыгытынан истиҥник эҕэрдэлиибин, төрөппүттэрбин уонна учууталларбын аһиги баар буолаҥҥыт ото бу иһитиһиини ыллахпытчы биһиги бу Дмитрий Егоровичтыын эһиэхэ улаханнык махтанабыт. Сөп, дьэ махтал Римма Ивановнаны иһиттибит. Тэтим радиоҕа эмиэ бэйэбит махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт уонна мин бэйэм Елизаветаҕа аха Елизаветаҕа бэйэм ааппыттан буллаҕына Халбаакы нэһилиэгин олохтоохторугар пламенный привет ахтабын саныыбын куруутун эһитинниктэр баар буолуом Елизаветаҕа махтал кыра оҕолордоох уонна өссө бу оҕолору кытары тэҥҥэ үлэлэһэ дьарыгар Күндүм күндү тэтим радионы истээччилэргэ уонна күөх экраны көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ бу биһиги эдэр ыччаппытын, оҕолорбутун бу радио эфирга тардан өссө даҕаны билиилэрэ кэҥииллэригэр, инникигэ сайдалларыгар баҕарыам этэ. Сөп, махтанабыт Надежда Аркадьевнаҕа, Дьаура уонна Нарьяна. Оҕолору эҕэрдэлээн туран. Махтанабын диэ. Махтанабын. Сөп, чотон Нарьяны сулаатыаҕа өссө даҕаны истиһиилэр кэлэ турдуннар сөп Нарьяна. Онон бука бары оҕолорбутугар биһиги истиҥник махтанабыт, эҕэрдэлиибит, бу курдук көхтөөхтүк барытыгар кыттан иһэргитигэр этэҥҥэ сылдьыҥ уонна тэтим саха араадьыйатын кытта өрүү бииргэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.